жакъа хӀатта вац-яцгицин, кӀиго вацгицин цоцадаса барщулеб заман бачӀун буго. Цоцазда цадахъ кванан гӀурав, цо хӀачини кванарав, цо-цоязегӀан цоцаде ратулел рукӀарал, цо-цоязегӀан хӀалай ратулел рукӀарал, цадахъ гӀурал, кумекалъе рукӀарал кӀиго вацгицин хӀатта цоцадаса бащулел руго, диналъул вацал. Гьагъаб рухӀ бахъиялда аскӀов витӀун ккарав чи витӀун ккарав чи вуго, гьагъ рухӀ бахъиялда аскӀов мекъи ккарав чи мекъи ккарав чи вуго. СагӀид-афанди вукӀа цогияв устарзаб цересун абун, гъоз нахъ тарал малъунзаби ругелъул, гъолъухъ шукруги гьабун, гъолъухъ Аллагьасе реццги гьабун, гъозда аскӀор чӀун, гъозул адаб ккун, гъозул нух цӀунун, гъол рокьун, гъозул адаб гьабун хьвадизе ккола. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьаб данде руссин, Аллагьасе гӀоло бугеблъун батаги. Аллагьас нилъер гьаб данде руссин. Диналъул вацал, дие бокьун буго жакъа цо дагьабго, жакъа къоялда жаниб нилъер магӀарул росабалъ кутакалдаса гӀадамазда гъорлъ билълъахъараб, гӀадамазда гъоркьа машгьурлъараб жо буго, диналъул вацал, жакъа хӀатта вац-яцгицин, кӀиго вацгицин цоцадаса барщулеб заман бачӀун буго. Цоцазда цадахъ кванан гӀурав, цо хӀачини кванарав, цо-цоязегӀан цоцаде ратулел рукӀарал, цо-цоязегӀан хӀалай ратулел рукӀарал, цадахъ гӀурал, кумекалъе рукӀарал кӀиго вацгицин хӀатта цоцадаса бащулел руго, диналъул вацал. Гьеб жо шаргӀалъ гьукъараб жо букӀинги, гьеб жо шаргӀалъ какараб жо букӀинги, гьеб барщи тӀолев чиясул бугеб мунагьги, гьеб гӀагарлъи хурхинабалъул бугеб пайдаги цо дагьаб гьелдасан бицине бокьун буго, диналъул вацал. Диналъул вацал, Аллагьас нилъеда амру гьабуралдасан ккола гӀагарлъи хурхинабе, гӀагарлъиялъе лъикӀлъи гьабе, гӀагарлъиялда гьоркьор лъикӀ рукӀа. Аллагьас нахъчӀвана гӀагарлъигун тӀей, гӀагарлъиялъе квешлъи гьаби, гӀагарлъиялдасан барщи. Чанго бакӀалда Къуръаналъул хӀадисги, аварагасул Къуръаналъул аятги, аварагасул хӀадисалги гӀемерал руго гьелдасан рачӀарал. ГӀалайгьиссалам аварагас, диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀи, гӀагарлъиялдасан барщи гьеб рикӀкӀана, диналъул вацал, алжаналдаса нахъчӀвалеб сабаблъун. ЖужахӀалда жаниб, жужахӀалъул цӀаялдалъун рокьулелъун цо сабаблъунги. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби ккола иманалъул, Аллагьасде боржиялъул, къиямасеб къоялде боржиялъул гӀаламаталдаса гӀаламат ккола гӀагарлъи хурхинаби. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». Щив чи ватаниги, Аллагьасдаги жив боржулев, къиямасеб къо бачӀиналдаги жив боржулев чи щив чи ватаниги, «فليصل رحمه», гьев чи боржулев ватанани, гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхинабе абе. Гьев чи жиндир гӀагарлъиялдаса барщуге абе. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби ккола нилъер ризкъиги цӀикӀкӀинабулеб, гӀумру-яшавалда баракатги лъолеб жо ккола, диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه». Щив чи ватаниги, жиндие бокьун, жиндир ризкъиялъул Аллагьас баракатги лъезе, ризкъиги гӀатӀид гьабизе, жиндир гӀумруялда жаниб, ажалалда жаниб баракатги лъезе бокьарав чи щив чи ватаниги, гьев чияс гӀагарлъи хурхинабе абе. Жиндир гӀумруги халат гьабизейила абулеб цо-цо гӀалимзабаца, гӀумру халат гьабуларила, Аллагьас кьурав гӀумруялда жаниб баракат лъолила. Цо пуланаб соналъул гъов чиясул гӀамал, гъов чиясул кидаго тӀагӀаталде, Аллагь рехсиялде, пайда бугеб жоялде буссинабун Аллагьас, гьагъадин Аллагьас дуниял ахираталъул пайда бугеб жоялде буссинабун Аллагьас гъосул гӀумру цӀун, гӀумруялда баракат лъолила гъосул. Цоги хӀадисалда буго, квешаб хвелалдасаги цӀунизе бокьарав чияс жинца гӀагарлъи хурхинабе абе гьев чияс. Диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби, гӀагарлъиялъул лъикӀ рукӀин, гьеб жо ккола Аллагьасулгун хурхен, Аллагьасулгун бухьен жинца тӀаде цӀалеб жо, Аллагьасулгун рахӀмат жинца тӀаде цӀалеб жо. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, Аллагьас халкъ бижизе жиндир къадар гьабидал, жиндир гӀаламус, жиндир цебегосеб гӀилмуялъул тӀоцебе халкъ бижизе Аллагьас къадар гьабидал, халкъ Аллагьас бижун тӀубазеги тӀубайдал, гӀагарлъи бахъунила гьеб къоялъ тӀаде. БетӀергьан Аллагь, «هذا مقام العائذ بك من القطيعة», гьаб жиндир тӀаде вахъин буго, БетӀергьан Аллагь, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабун тӀаде вахъарав тӀаде вахъин буго жиндир гьаб тӀаде вахъин. Гьединаб тӀаде вахъин буго жиндир гьаб, бугищилан Аллагьасде гьикъулеб буго. Жив буго тӀаде вахъун, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабун, бугищ жиндир гьаб гӀагарлъи къотӀиялдасан тӀаде вахъин? ГӀагарлъи абулеб, рахӀму гӀагарлъи абулеб жо черхги лъугьун, метер тӀоцебе Аллагьас махлукъат бижун тӀубайдал, гьедин тӀаде бахъун ву. Аллагьас абулеб буго, дур тӀаде бахъин буго, гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни тӀалаб гьабулев чиясулаб тӀаде бахъин буго дур. Эбахъалъ Аллагьас абулеб гӀагарлъиялда: «أما ترضين, мун разилъиларищ, أن أصل من وصلك, дургун бухьен гьабурав чи жиндир рахӀматалда жинца хурхинавизе? وأقطع من قطعك, мун къотӀарав чи дица дир рахӀматалдаса къотӀизе мун рази бугищ?» Гъолъ абулеб буго БетӀергьан Аллагь. Аллагьас абула: «فهي لك, гьеб бугоха дица дуе гӀагарлъиялъе гьабураб жо». Аллагьас жиндир гӀагарлъиялда хурхарав чи, гӀагарлъи хурхинавурав чи жиндир рахӀматалда хурхинавулев, гӀагарлъи къотӀарав чи жиндир рахӀматалдаса къотӀулев дуниял бижун, нилъ дуниялалде рачӀиниле тӀоцебего дуниял гӀалам бижарабго Аллагьас, гӀалам халкъ дуниялалде лъугьинедего, диналъул вацал, къадаралда хӀукму гьабурабго, хӀукму дуниял гӀалам бижарабго, тӀоцебего гьабураб хӀукму буго, диналъул вацал, гьеб. ГӀагарлъи хурхинаби ккола Аллагьасде мутӀигӀлъи. Аллагьас амру гьабураблъун бугеб жо, гьабейилан, нилъеда хурхинабейилан абураблъун Аллагьасул амруялда нахъвилълъин. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Гьединал чагӀи муъминзаби. Реццулев Аллагьас муъминзабизе сифатги гьабун. يصلون ما أمر الله به. Аллагьас жудуда хурхинабейилан абураб гӀагарлъи жудуца хурхинабулел муъминзаби гӀадамал. ويخشون ربهم, Аллагьасукьа жалги хӀинкъулел, ويخافون سوء الحساب, квешаб хӀисабалдасан, Аллагьасул квешаб метер къиямасеб къоялъ квешаб хӀисаб жуде ккеялдасан жалги хӀинкъулел муъминзаби, амма Аллагьас реццун, Къуръаналда реццулев вуго, диналъул вацал. Диналъул вацал, алжаналде лъугьиналъул бищун кӀудияб сабабазул цоявлъун гьабулеб буго гӀагарлъи хурхинаби. ГӀагарлъи бухьин гьаби гӀагарлъиялъул. Абу Айюбул Ансарияс абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагас абунила, гӀалайгьиссалам аварагасда цо чияс абунила: «أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Бичасул авараг, дуца жинда бицин, алжаналде жив лъугьинавулеб цо гӀамалалдасан гӀамал бицин жинда. ГӀалайгьиссалам аварагас гьесда абунила: «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Дуца Аллагьасе лагълъи гьабе, Аллагьасе лагълъи гьабиялда аскӀоб щибниги жо гӀахьал ширк гьабичӀого, щибниги жо гӀахьал гьабичӀого. «وتقيم الصلاة», дуца какги бай, «وتؤتي الزكاة», дуца закатги кье, «وتصل الرحم», дуца гӀагарлъиги хурхина гьабе. ГӀагарлъиялда гьоркьоб мун лъикӀги вукӀа, мун, иншааллагь, алжаналде лъугьине вуго. ГӀагарлъи къотӀулев чиясул гӀакъуба, гьеб буго, диналъул вацал, дуниялалдаго гьесие Аллагьас гӀагарлъи къотӀулев чиясул гӀакъуба, Аллагьас дуниялалдаго хех гьабулел абулев, диналъул вацал, гьев чиясе. Ахираталъул гӀазаб жеги кутакаб букӀинарищха, абадиябги тӀаса унаребги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه بالعقوبة في الدنيا». Цониги мунагь гьечӀо рекъараб Аллагьас дуниялалда гьелъухъ гӀакъуба хекко цебехун гьабизе, цониги мунагь гьечӀо рекъараб, «مع ما يدخر له في الآخرة», ахираталда гьесие гьабураб тараб гӀазабгун цадахъ, «من البغي وقطيعة الرحم», зинаялдасан, гӀадамазда гьабулеб зулмуялдасанги, гӀагарлъи къотӀиялдасанги рекъараб мунагь гьечӀо Аллагьас дуниялалдаго жиндилъ гӀакъуба гьабизе букӀин. Гьелдаса рекъараб мунагь гьечӀинал. Диналъул вацал, гӀагарлъи къотӀила гьабулев чиясул гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, гьесул гӀамал Аллагьас эхеде борхуларил, гьесул гӀамалги Аллагьас къабул гьабуларилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة». ХӀакълъунго нилъер гӀамалал, адамил лъимарадул гӀамалал Аллагьасе раккизе гьарулила, лъикӀасул лъикӀаб, квешасул лъикӀабщинаб нилъеца бараб какалъулги, хьураб кӀалалъулги, гьабураб вирдазулги, лъикӀаб гӀамалалъул Аллагьасе борхулила. Гьаб гӀамал Аллагьасе раккизе гьарулила щинаб рузман сордоялъ къасе. «فلا يقبل عمل قاطع رحم», гӀагарлъи къотӀулев чиясул гӀамал Аллагьас къабул гьабуларила. ГӀагарлъи къотӀинаби ккола алжанаде нахъе лъугьиналъе, алжанаде жаниб лъугьинасе нахъ чӀвалеб бищун кӀудияб сабабасан цо сабаб ккола гӀагарлъи къотӀи. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «لا يدخل الجنة قاطع رحم», гӀагарлъи къотӀулев чи алжаналде лъугьунарина. гӀазабги кьун, жинда рекъараб гӀазабги гьабун, жужахӀалдаги рехун, гьелдаса хадугунун гӀагарлъи къотӀулев чи алжанаде прямой Аллагьас алжанаде гьев виччалев гьечӀо. Нилъер букӀунеб жо буго гьадинаб жо. Нилъеца лъикӀлъи гьабурав чияс нилъее данде цо дагьаб гӀагарав ватаниги, диналъул вац ватаниги данде квешлъи гьабунани, ва, жинца лъикӀлъи гьабурама данде лъикӀлъи гьабизе ккеларищ, нилъеда жаниб бугеб жо. Жинда гьоркьо гьадинаб къадараб жо гьабуна, гьадинаб хӀаликатаб мекъаб жо гьабуна, нилъ барщула. Нилъ гъов чиясдасан мекъса руссуна. Хасго гӀагарлъиялда жаниб цӀакъго мекъса руссуна. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго гӀаксалда. Нилъеца лъикӀлъи гьабуна, данде лъикӀлъи гьабун, нилъее квешлъи гьабуна, нилъеда барщулугун, гьеб жо гӀагарлъи хурхинаби хьуларо, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «Лайсал василу бил мукафии». ГӀагарлъи хурхина гьабулев чи хьуларо, бил мукафии, гӀагарлъи гьабуралъул лъикӀлъи данде лъикӀлъи гьабулев чи. Гьев чи гӀагарлъиялда хурхина гьабулев чи гуро. Валакиннал васила, киниги хӀакъикъияв гӀагарлъи хурхина гьабулев чи ккола, аллази иза къутӀигӀат рахӀимугьу васала, жиндир гӀагарлъи къотӀараб мехалъ, жинца гӀагарлъи хурхина гьабулев. ГӀагарлъи хурхина гьабе абулев жо щиб, диналъул вацал? ГӀагарлъи хурхина гьабун тӀаде гъоркье зияраталъ ваккун. КъварагӀараб хӀажатаб факъирав мискинав ватани, мискинасе къварагӀараб хӀажатаб гьабун, бечедав ватани хӀал рекъезабун, унтарав щокъасе ваккизавун, кӀудиясул адаб гьабун, гьитӀинасул хӀурмат гьабун, гӀарцудалъун кӀвананиги, квералдалъун кӀвананиги, лъаларевлъун гӀилмуял диналда жинин жагьилав мекъса ккарав ватани лъикӀаб нухалде тӀовитӀун, гьединаб куц буго, диналъул вацал, нилъеда гӀалайгьиссалам аварагас малъараб гӀагарлъи хурхина гьабиялъул. ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго: «ТуфтахӀу абвабул жаннати явмал иснайни ва явмал хамис». Алжаналъул рагьаби рагьула хамис сордоялъги, явмал иснайни, понедельникалъ къасдегиха. Гьеб кӀиябго сордоялъ алжаналъул рагьаби рагьула: «Фаягъфируллагьу ликулли гӀабдин ла юшрику биллагьи шайъа». Аллагьас гьеб мехалъ кинавниги жиндир лагъзадерил мунагьал чурула, Аллагьасе ширк хьуларев, Аллагьасе гӀахьалчи хьуларев кинавниги лагъзадер мунагьал чурула, илла ражулан, гьединав чиясул нух хутӀун, канат байнагьу ва байна ахигьи шахӀна, жиндаги жиндир диналъул вацасдаги гьоркьоб барщи бугев дина гьев чиясулани хутӀун. Гьев чиясул Аллагьас мунагьал чуруларо. Фаюкъалу, Аллагьас абула, ахӀула: «Анзиру гьазайни хӀатта ясталихӀа». Гьав кӀиясулго гӀамал къабул гьаби нужеца нахъ бахъе, хӀатта ясталихӀа, кӀиявго барщарав рекъезегӀан. «Анзиру гьазайни хӀатта ясталихӀа». Гьав кӀиявго барщарасул нужеца гӀамал нахъ бахъе, къабул гьаби, кӀиявго барщарав рекъезегӀан. Балагьиха, диналъул вацал, гьелъул бугеб гӀазабалъул, гьелъул бугеб нилъер квалквалалъулги. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ваттакъуллагьаллази тасаалуна бигьи вал архӀам». Нуж хӀакълъунго Аллагьасда хӀинкъа, хӀарамал хӀарамаллъун тун, хӀалалал хӀалаллъун тун нуж Аллагьасда хӀинкъа. Кинав Аллагь? «Аллазина тасаалуна бигьи», нужеца жиндалъун цоцазда гьоркьо гьарулев. Аллагьасе гӀоло цо жо кье, Аллагьасе гӀоло тӀасалъугьа, Аллагьасе гӀоло цо жо те абун жиндалъун нужеда цоцазда гьоркьо гьедина гьарулев Аллагьасда нуж хӀинкъа, вал архӀама, гӀагарлъи къотӀиялдасанги воре нуж хӀинкъа, Аллагьас абулев. Абу НугӀаймул Асфагьанияс бицаралдасан ккола, диналъул вацал, цо асхӀабас абулев, жал рукӀанила гӀалайгьиссалам аварагас аскӀов гӀодов чӀун. ХӀисабе. Факъала гӀалайгьиссалам аварагас: «Ла южалисуна къатӀигӀу рахӀимин». ГӀалайгьиссалам аварагас абунила, жодода аскӀов гьаб бакӀалда жанив гӀагарлъи къотӀарав чи, гӀагарлъиялдасан барщарав чи гьанив жанив гӀодов чӀоге. Анила цо гӀолохъанчи вахъун, гьагъа бакӀалда гьоркьоса гӀолохъанчи вахъун анила къватӀиве. Жиндир ункъал эбелалда аскӀовги ун, гъолда тӀасалъугьинги гьарун, цоцазда гьоркьоб букӀараб жоялдасан тӀасалъугьинги гьарун, барщун вукӀун гъолдасан. Цоцаздасан мунагь чуриги Аллагьасе гьарун, цоцазда тӀасалъугьинги гьарун, кӀиабилей тӀавуссун вачӀуна гьав гӀолохъанчи. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, гӀодов чӀевге гьанив жанив, гӀагарлъигун барщулев чи гьанив жанив гӀодов чӀоге. Гьанже тӀавуссун вачӀараб гӀалайгьиссалам аварагас абунила: «Иннар рахӀмата ла танзилу гӀала къавмин фигьим къатӀигӀу рахӀимин». ХӀакълъунго Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀунаро гьединаб къавмалде, жудода гьоркьо гӀагарлъи къотӀарав чи гӀодов чӀун вугеб бакӀалде. ХӀисабе, диналъул вацал. Цоги хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Инналлагьа ла югӀаммиру бил къавми дияра ва юсмиру лагьумул амвала». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас цо гӀадамазда гьоркьоб бугеб цо къавм сабаблъиялдалъун, гӀадамазул гьезул магӀишатги гьезул рукъзалги гӀуцӀула, гьезул рукъалда баракатги лъола Аллагьас, ويثمر لهم الأموال, гьезул боцӀиги Аллагьас цӀубазабун баракат лъола. وما نظر إليهم منذ خلقهم بغضا لهم, Аллагь гьезде рижаралдаса нахъе ццин бахъиналъул бералъги Аллагь киданиги гьезухъе валагьичӀо. ГӀалайгьиссалам аварагасда гьикъулеб Бичасул авараг: «كيف ذلك يا رسول الله?» Кин цо къавмалдалъун Аллагьас рукъзалги гӀуцӀулел, гьезул рукъалдаги баракат лъолел, магӀишаталда баракатги лъолел, жал рижарал къоялдаса нахъе жиндир баракат, жиндир рахӀматалъул бер гуреб, балатӀияб бер балаялъун Аллагьги гьезухъ валагьичӀо, килла гьеб букӀунейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بصلتهم أرحامهم», гьез жудер гӀагарлъи хурхинабиялъе гӀоло. Гьез жудер гӀагарлъи хурхина гьабиялъе гӀоло, Аллагьас жал рижарал къоялдаса нахъе ццин бахъиналъул бералъун Аллагьги гьезухъ валагьичӀо, гьел сабаблъиялдалъун Аллагьас гьезул рукъалдаги боцӀиялдаги баракатги лъунайилан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьединаб кӀудияб жо буго гӀагарлъи хурхинаби. Жакъа нилъеца гьитӀинаб гьекъинаб жолъун нилъеда аскӀоб бихьулеб бугеб. Цо гьитӀинаб рагӀуялдалъун, гьитӀинаб гьабураб жо сабаблъиялдалъун нилъеца гьабулеб бугеб жо, нилъеца магӀаруллъиялда хасго, кутакалдасан цӀакъ барщарал чагӀи, хӀатта барщун хваралги рукӀуна нилъеда гьоркьоб. Диналъул вацал, Абу ХӀатам абулев чияс абулеб буго, бусурбанчиясе диналъул вацасдасан бащизе ихтияр кьоларо лъабго къоялдасан тӀаде. Щайгурелъул аварагас нахъ чӀван бугелъул, диналъул вацазда аскӀовего вачӀун, кӀиязулго кверги баччун, цоцазул саламги кьун, кӀалъазе байбихьарав вуго, гьезул кӀиязулго лъикӀавила абулеб буго гӀалайгьиссалам аварагас. Саламалдалъун байбихьарав вукӀина цеве алжаналде унев. Диналъул ас абулев нахъавги: «ومن هجر أخاه سنة», лъагӀелалъ диналъул вацасдасан бащарав чи щив ватаниги, «كان كسفك دمه», диналъул вацасул битӀегӀанаб кӀудияб мунагь букӀунилеб. «ومن مات وهو مهاجر أخاه دخل النار». Щив чи ватаниги диналъул вацасдаса барщунев хварав, гьев чи жужахӀалде жанив лъугьинила, диналъул вацал. Аллагьги тӀаса лъугьун, Аллагьас жиндир цӀобги лъугьун, Аллагьасул рахӀматалъ лъугьев чи вугила гьев. Аллагь гурхӀанани гурхӀун вукӀинила, гурого гьев чи жужахӀалде лъугьун чи вугила. Гьедин бугоха, диналъул вацал, абулеб, Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги. Ражаб-ШагӀбаналъул хиралъабазул хазина рагьани бокьилищ нужее? Хириял моцӀазул нигӀматал тӀад лъун, тӀутӀ цебе лъунани квинищ нужеца? Киналго лъикӀлъаби жанир сокӀарал сундукалъул кӀулал кьелищ нужехъе? Кьер-кьерал пихъазул нигӀматал тӀад лъун, бокьараб бищизе гьечӀарищ нужго? РахӀматал чвахулеб баркаталъул моцӀ цӀилъараб батаги дин исламалъе. Аллагьасул моцӀан цӀар тараб шагьру, тавфикъ кьеги нижее дур адаб кквезе. Тавбуялъул гъапу гӀатӀидаб заман гӀадада биччаге, диналъул вацал. Дагьаб гьабуниги гӀибадаталъухъ гӀемер ажру щолин воре тохлъуге. Ражаб моцӀалдасан цо кӀал ккурав чи Фирдавс алжан кьун кӀодо гьавула. КӀиго кӀал ккурав чи кӀицӀул цӀикӀкӀараб ажру кириги кьун рази гьавула. Лъабго кӀал ккурав чи жужахӀалдасан лъагӀалил манзилалъ рикӀкӀад гьавула. Ункъго кӀал ккурав чи чорхолъе кколеб квешал унтабаздасан цӀунун хьихьула. Щуго кӀал ккурав чи дуниял тун хадув хабалъ цӀунула гӀазабалдасан, анлъго кӀал ккурав чи бакъул нур гӀадаб гвангъараб гьумергун тӀаде вахъуна. ЖужахӀалде бугеб анкьабго нуцӀа анкьго кӀал ккурасе рахан батула. Алжаналде бугеб микьабго рагьу микьго кӀал ккурасе рагьун батула. 11 кӀал ккурав чиги къадру кӀудиязул мухъилъ вукӀуна. 12 кӀал ккурав чиясде алжаналъул кӀиго халгӀат ретӀула. 13 кӀал ккурав абуни квана-гьекъон тола гӀаршалъул рагӀдукь, 14 кӀал тӀобитӀарасе сайгъат гьабулелъул бицун кӀоларо. 15 кӀал тӀобитӀарасде тӀолго малаикзабаз рохел баркула, 16 кӀал тӀобитӀарасде тӀоцеве вихьула Аллагь БетӀергьан. 17 кӀал ккурав чиясда сират бахунаго къо бихьуларо. 18 кӀал ккурав абуни зияраталъ щола Ибрагьим Халил. 19 кӀал ккурав чиясда Адам аварагун мадугьал лъула. 20 абилеб кӀалги тӀобитӀун хадув, тӀолго мунагьазе кафарат лъула. 30 кӀалги ккун моцӀ тӀобитӀани, тӀасан гьаватифалъ гьесде ахӀула: «Я валияллагь, дуй кӀудияб рохел, халкъ пашманлъараб захӀматаб къоялъ. Щвана дуе талихӀ ахираталда, Аллагь вихьиялъул нигӀматалдалъун алжанал кӀочолеб унсалъул макъам насиблъанин дуе сиддикъиналгун. Сахаб моцӀалъ кӀал кквезе жив гӀажизлъарас. Воре, жигар бахъе лъабго кӀал кквезе, авалаб, ахираб 15-йилъ, иншааллагь, щвела моцӀалъул кири. БетӀергьан разилъулеб гӀамал-хасият кьеги, гӀелмуялъулъ бичӀчӀищун шаригӀатул инлъеги, ШафигӀасул нух кквезе тавфикъ даим гьабеги, тавбату насухӀалда рухӀ басехъан батеги. Аллагьумма амин. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб мажлис лъикӀаб мажлислъунги гьабеги. Нилъер церехун аралщинал квешал мажлисал чуриялъе сабаблъунги мажлислъунги гьабеги Аллагьас. Гьаниб гӀадин дураги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, нилъер устарзабигун цадахъ дура данде гьариялъе сабаблъунги мажлислъунги гьабеги. Гьаб дин абулеб жо Аллагьас аварагасухъе бачӀараб, аварагасан цебесеб цебе нилъехъе бачӀараб гьаб динил абулеб жо буго лъабиде бикьун: иманги, исламги, ихӀсанги. Авараг ГӀумар асхӀабидасан бицараб хӀадис буго, Муслимица бицараб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор ниж рукӀанила гӀодор чӀунил абулеб буго ГӀумар асхӀабас. Цо заманалъ тӀаде вачӀанила хъахӀаб ретӀелалъул, лахӀчӀегӀераб расалъул, цевехун лъиданиги жидедаги лъаларев, сапаралъул асарги жинда гьечӀев цо чи вачӀанила. Гъов чияс авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъеги вачӀун гьикъулеб буго, иманалъул бице нижедал абун. Гъос аварагасда гьикъулев, аварагас бицулев буго, иман буго, иманалъул рукнаби рицунел руго. Гъов тӀаде вачӀарав чияс ритӀухъ гьавулев вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадув нахъеги гьикъулев вуго, исламалъул бице нижелан абулев вуго гъовго чияс. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас исламалъул бицунеб буго щубабго рукну, гъов бицун хадуб, гъов чияс абулев вуго, битӀун бицана, мун ритӀухълъана, дуца битӀун бицана гьалаб. Хадуб нахъеги абулеб буго гъов тӀаде вачӀарав чияс, нижеда ихӀсаналъул бицел абун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ихӀсан щиб жони бицунеб буго, гъов чияс нахъего жаваб кьолеб буго, гъоси дуца битӀун бицанайилан абун. Хадуб гъалда хадуб жиги цӀикӀкӀун гӀемераб хӀадисги буго хадуб. Гьанже хӀасил, хадуб заманалдасан гъов чи унев вуго нахъе. Цо дагьаб мехалъ гӀодове къулун чӀезечӀун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀумар асхӀабасда гьикъулеб буго, гьаб жо, гьав чи щив лъалищ дудайилан абун. Аллагьасдаги лъала, Аллагьасул Расуласдаги лъалайилан абулев вуго кинацаго. Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулев вуго, гьав чи вукӀана Жибрил гӀалайгьиссалам, нужеда дин малъизе вачӀарав. Гьанже иманалъул бицанаха, иманалъул анлъабго рукну, гьагъаб жо хӀакъикъаталда нилъеда бичӀчӀизе кканани, Аллагьасде иман лъей, аварагзабазде иман лъей, тӀухьдузде иман лъей, малаикзабазде иман лъей, къадаралде иман лъезе кканани, витӀараб нухда щиб хьвадизе кканани, кинаб къагӀидалъ иман лъолени, гӀемераб имамзабиги тӀад хӀалтӀун жакъа иман лъезе кколеб къагӀида нилъеда бицана. Гъолда хадуб эб буго рекӀелаб иш, ракӀалъ гьабулеб жо. Хадусеб исламалъул рукнаби гъобго имамзабаца батӀи-батӀияб къагӀидаялъ нилъе баян гьабуна, кинаб къагӀидаялъ как балеб, кинаб къагӀидаялъ кӀал кквелеб, кинаб къагӀидаялъ закат бахъилеб, кин гьабунани чи хвасарлъилеб. Гъодинго лъабабилеб ихӀсанги гъодинго имамзабаца цебесеб цебе бачӀана. Гьанже лъабабилеб ихӀсан щиб жо? Гьагъаб иманалъул гьабулел анлъабго рукнуги, гьагъаб исламалъул гьабулеб щубабго рукнуги. Гьеб жо Аллагьасе гӀололъун гьаби, Аллагьасда мун вихьулев ватичӀунаниги, дуда Аллагь вихьулев ватичӀунаниги, Аллагьасда мун вихьулев вугелъул абураб магӀна бугелъул. Гьагъаб жо буго ихӀсан. Гьанже гӀибадат гьабизе тӀадкъан буго, нилъеда Аллагь вихьулев гьечӀунаниги, Аллагьасда нилъ рихьулел ругелъул абураб пикруялда рукӀин ккола. Гьагъаб къагӀидалъ гӀибадат кин гьабилеб, гъоб къагӀидаялде кин щолеб, гъоб гъодин гьечӀеб гӀамал къабулаб букӀунареблъи, гъоб къабулаб гӀамал гьабизе кканани, кинаб къагӀидалъ гъоб бакӀалде рачунени малъана имамзабаца цебес-цебе бицун щвана нилъехъе. Гьанже гьеб жо буго жакъа нилъеда абулеб тӀарикъатил абулеб жо. Гьагъаб иманги исламги Аллагьасе гӀололъун къабулаб къагӀидаялъ, Аллагьас бадикь гьабулареб, нилъ хвасарлъулеб къагӀидаялъ гьабизе кканани, гьеб жо нилъеда малъулеб жо буго тӀарикъат. Гьеб ихласги гьечӀунани, гьеб Аллагьасе гӀололъунги гьечӀунани, гъоб гӀамал киданиги къабуллъуларо. Къабуллъизе кканани, гъолде нилъ рачулеб жо тӀарикъат. Гьанже нилъеца балеб буго, Аллагьас тӀад лъураб гӀамалалъул бищун хирияб нилъеда тӀад къараб жо буго как. Какалъул ниятги гьабун, Аллагьу акбар абулеб, ахиралда Аллагьу акбар абулеб бакӀалда жаниб Аллагь ракӀалде щвечӀунани, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги бугин, дун Аллагьасул лагъги вугил абураб, Аллагьил абураб пикру ракӀалде щвечӀунани, гьав чиясул как бегьуларо. Гьанже гьагъаб заманалъ батӀияб пикрабазда, совсемго батӀияб пикрабазда, Аллагьу акбаралда жани, гъоб жинца базе бугеб какги, жинца базе бугеб какил тасаввурги гьабичӀунани, гъов чиясул как щоларо. Гьанже гьагъаб бакӀалда жани Аллагь ракӀалде щвезабизе кканани, нилъ кутакалда хӀалтӀизе ккола, хӀалица чӀезавизе ккола гьагъаб бакӀалда жани Аллагь. Гьанже гьагъаб бакӀалда жани, гьанже кидаго Аллагьги ракӀалда вукӀине кканани, жуги лагъ вугилан абун вукӀине кканани, Аллагьги БетӀергьан вуго, дунги лагъ вугилан абураб пикру чиясул букӀине кканани, тӀаде балагь бачӀараб мехалъ сабурги гьабизе кканани, лъикӀлъиялде шукруги Аллагьасе гьабизе кканани, гьебмехалъ къваригӀуна гъоб тренировка. Устарасухъеги ун, Аллагьги рехсон, радал-бакъанида тренировка гьабичӀунани, гьагъадин хӀалица ракӀалде вачӀинавизе ккола Аллагь. Гьанже щай гъоб тренировка гьабулеб? Щай гурунани, гьагъаб тренировка гьабичӀеб мехалъ, гъов чиясул жо кколаро ахирисеб къоялъ. Тренировкаял абулеб жо, олимпийский чемпион вахъине кканани, 15 соналъ тренировка гьабизе ккола гъов чияс, гъосие гьагъаб тренировка къваригӀуна 6 минуталъ. Ахирисеб 6 минуталъ къваригӀуна гьагъаб. Кинабниги гъос черхалда тӀад гьабурабщинаб жо 6 минуталъ къваригӀуна гьагъаб бакӀалда. Гьединго гьаб нилъеца гьабулеб, радал-бакъанида гьабулеб, устарасухъеги ун гьабулеб, устарасги малъун гьабулеб. Гьагъаб Аллагь рехсей, гьагъаб жо къваригӀуна нилъее ахирисеб рухӀ бахъулеб мехалъ. Гьагъаб буго чи мекъи кколеб заман. БатӀи-батӀияб шайтӀан бачӀуна, батӀи-батӀияб иблис бачӀуна, батӀи-батӀияб сураталда чагӀи рачӀуна, чи мекъи ккезавизе кидаго хӀалтӀулеб шайтӀан бугеб мехалъ, гьагъаб рухӀ бахъиялда аскӀов витӀун ккарав чи витӀун ккарав чи вуго, гьагъаб рухӀ бахъиялда аскӀов мекъи ккарав чи мекъи ккарав чи вуго. Щай авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб дугӀаги буго: «Я БетӀергьан Аллагь, ахир дир битӀун ккезабе. РухӀ иманалда бахъе. ХӀуснул хатимат аварагасцин гьарараб жо буго Аллагьасда». Гьагъаб ахир битӀун ккезе кканани, тренировка гьабизе ккола. Гьанже тренировка гьабичӀого битӀун кколарищил абунани чияс? Кколаро. Щай кколареб? Хвалиде гӀагарлъараб заманалъ цебесе тӀаде ГӀизраил малаикги чӀола чиясда. Гьагъавги гъосда вихьула. Жинца гьабурабщинаб гӀамалги цебе гьадин сураталда бачӀуна чиясда. Гьагъаб планшеталда киниги, кинабниги гӀамалги цебе бачӀуна. ХӀатӀалахада чӀун ГӀизраил малаикги вуго. Мун къосинавулев шайтӀабиги руго. Гьанже гьагъаб бакӀалда виххичӀого, Аллагь абунани чи витӀун ккола, гьагъаб бакӀалда вихханани, гьагъав чи мекъи ккола. Гьагъаб бакӀалда къваригӀунеб тренировка буго нилъеца гьабулеб. Устарасухъеги ун, радал-бакъанида черхалда тӀад гьабулеб гьагъаб жо. Гьагъаб жо гьабичӀого, гьагъалдин хӀалтӀичӀунани чи, доб иман-исламги ихласалда Аллагьасе гӀололъун лъугьунаро. Доб батӀи-батӀиял досда бихьизе, рияги дова лъугьуна, гӀужбуги дова лъугьуна, жуго жинда вихьиги, чияда бихьи гьабиги, гӀемерал жал тӀаде рачӀунел рукӀиналъ, гъоб гӀамалги Аллагьасе гӀололъун букӀине кколеб букӀиналъ, гъоб ахирги битӀун ккезе букӀине къваригӀунеб жо буго гьагъаб ихсанги, гьагъаб жо буго тасаввуф, гьагъаб жо буго тӀарикъат, гьагъаб жо буго нилъеда устарас малъулеб жо, гьагъаб жо буго нилъер ахирисеб хӀухьел босулеб къоялъ нилъер къваригӀунеб тренировка. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьедин эбги бичӀчӀизе, гьелда тӀадги хӀалтӀизе, нилъеца гьабулеб гӀамалги Аллагьасе гӀололъун гьабизе, Аллагьас нилъ киналго зулгун мунагьалги чураги, нилъ киналго Аллагьас нилъер устарзабигун цадахъ, авараггун цадахъ дораги дандеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб данделъи нилъее баракат щвеялъе сабаблъун гьабегиха. Цинги киназул гьаниб бахъарабалиги азар-азар бахинаги гьабун, азар-азар мунагьалги чурун, азар-азар лъикӀлъабиги хъван, ГӀарафалъа хӀажизаби гӀадин, мунагьалъ рацӀцӀалго тӀадруссун сапарлъун гьабиги. ХӀакъикъаталда гьаб, цинги Шамилил район абуниги гьаб мухъ. Жиндир заманалда кутакаб гӀемер баракатги букӀараб, баракатал чагӀиги рахъараб, цинги гӀемер чагӀи пайдаги щвараб, гьедина район, гьедина ракь, гьедина улка буго гьаб. Иншаллагь, рахӀмат гьадиналъун букӀинин тӀаса инарин нилъер Аллагьасе кколги буго. АхӀив ХӀасан-афанди, къуддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ГӀариф-афанди, ХӀайбулла хӀажияв, довехун ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажияв. Нилъер цӀарал рикӀкӀинчӀони кинав гьанив тӀидив, кӀудияв, довехун ХӀамзат-афанди, гӀурив ХӀусен МухӀаммад-афанди. Гьал киналго гьал машайихзаби рахъараб район буго гьаб. СагӀид-афандиясги жинцаго абулаан, жиндир умумул гьаб Гьидрил ракьалъа рачӀараб гьечӀарин абун. Гьединаб баракат бугеб район буго гьаб, иншаллагь рахӀман. Гьаб баракат гьадин нахъе хутӀизе кканани, нилъеца ГӀусман-хӀажияс абухъе гьабизе кколеб хӀалтӀи буго гьаб нилъер бачӀунеб гӀелалда тӀад. Щайин абуни, гьаб 90 соналъ хӀукумат биххизанги, хӀукумат биххун хадусалги, гьаб, гьанчи гъоб заманалъул умумулха регӀичӀо лъималазе букӀин кколеб тарбия кьезе. ХӀукуматги биххун, хӀукуматалъул хӀалтӀиги кодоса ун, магӀишат хадур рекерахъизе ккун, цинги биххи-хичараб заман букӀун, лъимал тӀагь кӀварагьичӀун хутӀун, гьадин гьоркьоб заман ана нилъер. Гьелцинги гьеб заманалъан пайдаги босун, вагьабияца гӀезегӀан нилъер гӀолохъаби рохьахъеги рачана, кӀкӀалахъеги рачана, гӀемерав сахав-сахав чи гъоз мекъса ккезавун ракьулъги лъуна. Гъоб букӀанаха гъоб заманалда нилъер гӀелму кьезе, лъимал битӀараб нухалде куцазе тӀуритӀизе рес гьечӀолъиялъ, гъодинда мекъса ккезе ресал цӀикӀкӀун гъодин ккараб жо. Жакъаги нилъеца гъоб цебе араб упущение, гьоркьоб араб пробел бацӀцӀине букӀине нилъеца лъимал цӀализаризе ккола. Щайгурелъул, рачӀикӀасезул дорас унималъ нужеда рихьулатил ахал, нужер гьанирги гъоркь. Цинги киндалъе гӀемер ахал, ахихъабаз лъалеб жо буго, гьитӀинго гъветӀалъе тарбия кьунани, гьалъулъ лъугьуна гӀураб мехалъ пихъги кьолеб, пайдаги кьолеб, тӀагӀамаб гьуинаб пихъги бугеб гъветӀ. Бухъани гъоб, ракь бани гъоб, лъалъани, гъолъие хъулухъ гьабуни, гъолъ пайда кьола. А бокьухъе Аллагьас буюхъе тани гъоб, нилъеца щинаб хъулухъ гьабичӀун, заз хъарахъалдаги сорун, цинги аскӀос ун чиясул рекӀел бихъулеб, кверал бикӀанцӀизарулъал хъарсунеб, гъодинаб пайдаги гьечӀолъун гъветӀалъул. Гъодин нилъер лъималги, диналъул вацал, гьаб гьитӀинго куцан тӀад хӀалтӀун, гьезие исламияб тарбия кьун, гьезие цинги нилъер умумул, цӀар рагӀарал умумул щалал гьезда бичӀчӀизабун, гьедин куцани, иншаллагь рахӀман, нилъер гьаб баракат тӀаса никиб унеб жеги цӀикӀкӀун щвезе буго. Гьелцинги бищунго кӀвар бугеб жоялдаса ккола нилъеда нилъер умумул кӀочонгутӀи. Щай умумузул адаб, къадру-къимат лъимал жаниб лъезе ккола. Гьадинан гьитӀин къвасна тарбияги лъун, тарбияги кьун, гьал машайихзабазухъ бугеб рокьиги, тӀарикъаталъухъ бугеб рокьиги, устарзаби рокьиги лъечӀони, бидигӀун хосал лъезе кӀоларого. Гьелцинги, диналъул вацал, гьал гьанир рахъарал киналниги машайихзабазул хӀурматаллъун Аллагьас нилъее кьеги, битӀараб нухалда тӀуритӀи нилъееги нилъер лъималазеги. Гьанже дун гьитӀинав чи рокъов дида эмен ватана гӀадатияв бусурманчи. Халкъ росулъги цо хӀукуматалъул цинги гъой ГЭСалда хъаравуллъун хьвадулев, цинги гӀадатияв бусурманчи вукӀана гьев, цинги щибниги халкъалъ батӀияб тӀолъиги гьечӀо бихьизе. Амма гьесухъе гьев хӀакимчи вугинчӀониги, гьесухъе Дагъистан рукӀщин хӀакимзаби рачӀана. Гъов бечедав-чиги вугинчӀо, 90 гъурущ харжалъе бачӀуна гъосие хӀалтӀулев валъан гъов заманалда. А Дагъистан рукӀщин бечедчи гъосухъе вачӀана. Гъов къачагъ вугинчӀо, Дагъистан рукӀщин къачагъги гъосухъе рачӀана. Гъов гӀалимчиги, гъос абун гьечӀо гӀалимчи гурин абун, ай, къватӀир цӀаларав, цинги дипломалги ругел, доктор наука вугинчӀо, Дагъистан ругелги, къватӀир ругелги гӀалимзаби гъосухъе рачӀана. Гьанже гьаб жо БетӀергьанас хӀикмат гьечӀищха, Сайфул къадияс абулев, къуддиса сирругьу, гьаб магӀна бугеб жо хъвалеб буго гъос, Аллагьасде цо лагъ вокьараб мехалъ, жиндие мутӀигӀлъун, жиндие гӀибадат бацӀцӀад гьабун, жиндие тӀагӀат камил гьабун, лагъ вокьараб мехалъ, гьев чиги лъугьараб мехалъ, гӀадамал Аллагьасде ахӀиялъ агьлулъун, халкъалъе пайдаялъе, халкъ диналде ахӀизе агьлулъун лъугьараб мехалъ, Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гьайбат. Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гӀадамаца кӀодо гьави. БетӀергьанас лъолила гъоб. Гьев чи хани гьечӀониги, Ханзаби гьесул кӀалтӀе рачӀунила. Гьев чи бечедав чи гьечӀониги, бечедчиги гьесухъ рачӀунила. Гьев чи гъачагъ гьечӀониги, гъачагъинав рагӀи вабай гьечӀо, нилъеца мисалалъ босун абулеб бугеб, элги гьесухъ хьвадулила. Гьалъ магӀна бугоха, бетӀергьанасде лагъ мутӀигӀлъани, гьав бетӀергьан сагъасе цоги щинаб махлукъ мутӀигӀ гьабула. Дол рачӀарал хӀакимзабасанги, бечедчиясанги, гъачагъасанги, цогиясанги жиндиего дуниялалъул магӀишаталъе щибниги пайда босарав чи вугев эмен. Гьагъал чагӀи Аллагьас рачӀунарун гьесухъе. Гьав жо букӀана карамат. Цо чи вачӀана даргиязул миллаталъул, цо гӀалимчи вачӀана гьесухъе. Вас гьесда абуна, дудайила мун чи устар ватани, жинда карамат бихьизабейила дуца. Мун устар вукӀин хӀакъ гьабулеб, карамат бихьизабейила. Вас абун цинги гьесда, жив вукӀанила вехь, жив вехь вугила, ачиязги, ялги вехь вугила жив. Дидаги лъаларев, дунги лъаларев. Мун кӀудияв гӀалимчи жиндихъе вачӀин, гьеб гӀеларищ дир караматлъун? Ва цинги гьал машайихзаби хӀаяталда гъоз щай халкъалъ кӀодо гьарулел? Щай гурелъул, гъоз Аллагь кӀодо гьавун. Лагъас Аллагь кӀодо гьавулани, Аллагьас лагъги кӀодо гьавула. Гъов кӀодо гьавураб мехалъ, гъов халкъалъ кӀодо гьавула. Муса гӀалайгьиссаламасдехун илбисалъулъ унго рокьи, илбисалъ рокьулев унго. Щайин абураб мехалъ, Аллагьас лъун буго гӀадамазул рекӀелъ Муса гӀалайгьиссалам вокьи. Гьелцинги, диналъул вацал, гьал машайихзаби нилъее рокьи, гьебгӀан кӀудияб нилъее талихӀ я дуниялда гьечӀо, гьелъ нилъ ахираталъе хӀалги рачуна щинаб шагьидлъи гьечӀогун. Аллагьас нужер гьаб ракьалъеги, гьаб улкаялъеги, жамагӀатазеги, гьединго Дагъистаналъеги гьал машайихзабазул баракат даимлъаги. Амма СагӀид-афанди вукӀа цоги устарзаб церес вугин абун, гъоз нахъ тарал малъунзаби ругелъул, гъолъухъ шукруги гьабун, гъолъухъ Аллагьасе реццги гьабун, гъозда аскӀор чӀун, гъозул адаб ккун, гъозул нух цӀунун, гъол рокьун, гъозул адаб гьабун хьвадизе ккола. Гьелъие тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.